A hmasan Hmar ta dinga hringna hlu tak lo inhlantuhai popo inzana insang tak ka pek a. Thuhril mi ni naw lang khawm, thuhril dinga hun in mi pek hi lawmum ka ti a. Vawisun hin Hmar pasalṭhahai puola hi lai hun fe khawm thei ei ni a, hnam ta dinga hringna an lo inhlanna kha vawisun hin hnam pawimawzie mi hril thartu ni mawl raw se. Hmar mipui ka fiel cheu. HPCD in hnam ta dinga kal a chawina kawnga hnam mipui dit khawp lo le duthusam tling zo nawna tam tak um ngei a tih kan inphat nawh. Chuong ang huna khawm kangmei thlira mi thlir el loa infui kan ṭul huna min fuia thil ṭha mi hrila soisel kan ṭul huna mi soisel dingin kan ngen cheu. Chun HPCD hi Manipur-a chu suok rup niin UPF hnuoia umin sawrkar le ei inbiek mek a nih. Pasalṭhahai ram ṭunhai hlawtling taka in kan hung inlawi theina dingin mi ṭawngṭaipui dingin HPCD hmingin ka ngen cheu. Hmar hnam hi a dam naw chun kohran le khawtlang dam bik naw nia, hnam damna dingin inthuruol takin um ei tiu. Hmar hnam dam zing raw se, ka lawm e.